City. Bike. Takbo. Bike. Doggy. Bike. Nice doggy. Bye-bye. UP. Nasaan na? Ano nakita? Sayang. Good morning, nasa UP kami. Sure ka na? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Bike ka hanggang UP. Sure ka? Ayan.
Shout out po. Shout out sa nanay ko. Eh, sir. Shout out! Mga tropa niyo, sir. Fat bike. Oh, shout out. Baka gusto niyo loop bar. Yun, look bar. Oh, mura lang. Ano, saan mo mga contact? Fat bike, fat dad. Ano? Fat dad. Fat bike parts. Okay. Shout out nga sila eh. Breakfast kami. Sarado yung mangyari. Sarado. Sarado yung isaw. Sarado daw. Isaw. So, dito kami. Kain muna kami.